Kami mewakili dan saya mewakili daripada Pak Ketua. Kebetulan Pak Sekiaro Halawa ada urusan di Kabupaten Siak. Jadi Pak Ketua tidak bisa hadir. Jadi saya mewakili beserta wakil sekretaris. Dan begitu juga Pak Sekretaris kita lagi ada halangan juga, lagi di Pekanbaru. Kami dari keluarga besar organisasi DPC Himni, baik dari Himni, PKNR, PNMBI, Pekeranis, dan yang lain-lain, turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Owai ita fefu ya'ahowu. Nifosumangema ba nahia andre keluarga duka di ba nahia andre ira Bapa Lase dan keluarga besar si lö jara-jara fanutui. Si manö göi orang tuada moroi ba gereja BNKP. Yesusa nawöda sonorogö ya'ita, sindruhu salahida sangöhöli ya'ita. Yesusa nawöda sonorogö ya'ita, sindruhu masi. Si mane Yesu So'aya samalua fangorifi. Si mane Yesu So'aya samalua fangorifi. Yesusa nawöda solomasi ba niha. Yesusa nawöda solomasi ba niha. Lö manö faröi Ia wamatörö ya'ita. Lö manö. Ba woharago wa sökhi sibai wamate-Nia Keriso. Na tabaso ba zura Yohane, fasal 14 ayati 2 iŵa'ö ba da'ö. Ba na no möido, na no Uhaogö naha khömi, ba mangawulido, ba uhalö ami khögu, ena'ö so ami göi ba zi so Ya'o. Ba da'e ifa'ema khöda wa bahwa fe'amöi Yesu ba zorugo, fe'aso-Nia ba zorugo adalah ba wangehao naha. Ba wangehao naha untuk membuat tempat bagi orang-orang yang benar, bagi orang-orang yang Ia kasihi. Itu artinya, ya'ita andrö dania si mate ba khö Keriso, no tohöna nahiada, lö moguna sa'ae abu dödöda, na inötö mate. gato. Na lafaso wohalö, si tebai muhalö, hatö fe'e tögu.